Dwi nawr yn tref Berat tua de yr Eidal. Pan ni'n teithio o gwmpas Kosovo ag Albania, pawb yn dweud mae rhaid i ti fynd i Berat. Dyma'r dref, y tref hardd. A mae'r reswm am hynny'n syml. Mae Albania yn debyg i Gymru. Mae'n hen gendl, mae'r pentrefi wrth gwrs yn hen, mae'r trefi'n hen. Beth sydd ddim yn hen ydy'r adeiladau. Felly oedd poblogaidd Albania tua miliwn o bobl tan ar ôl o'r air ryfel byd. Felly lot llai na Cymru. Wedyn bobl tlawd iawn yn gweithio ar y ffermydd, gweithio ar y tir, dim yn y trefi. Felly prin iawn yw'r trefi. Fel yng Nghymru, gewch chi lot o trefi gyda pensaernïaeth yn hun na 19fed ganrif neu 40 ganrif 15, canrif 19. Mae'r rhywle fel Dolgellau a dim y cymysgod yn sefyll mas achos bod nhw'n hun. So mae'r un peth gyda Berat. Mae'r mwyaf o trefi Albania a Kosovo. Maen nhw fel Cwmbran. Maen nhw wedi cael ei adeiladu 50, 60, 70. Dim lot i weld o ran pensaernïaeth. Mae Berat wedyn yn sefyll mas yn yr un ffordd yma. Dim y cymysgod neu Dolgellau yn sefyll mas yn ni. Felly mae'n dod yn bwysig ac eto mae coloneiddio yn bwysig. Dyna un reswm sy'n lot o trefi hen yn Albania ran pensaernïaeth. Ond mae'n hen fan hyn achos mae'r Otomaniaid yn penderfynu wneud Berat yn ganolfan. Symud e o Flora diwedd y canol-oesoedd a mae'n dod i'r ardal yma. Chi gweld mae'r ben mynydd, felly mae'n hawdd i amddiffyn, mae'n haws i amddiffyn. A mae'r dref wrth gwrs i adeiladu yn y dyffryn ers hynny. I weld, mosg neu casino ydy hwnna yn y cefndir. Ond felly mae'n dod yn lle bwysig iawn, a achos hynny, mae'r pensaernïaeth yn cael ei datblygu am y tref. Mae nawr yn tref bwysig iawn y twristiaeth. Yn yr Eidal, bydde hwn jyst yn bentref bach arall ar ben Bryn, a dim byd mwy. Ond i Albaniad, mae'n bwysig achos mae'n un o chydig ffordd trefi canol-oesol sy'n ganddyn nhw'n intact, sy'n wahanol iawn i weld y blas sydd gyda trefi, bod trefi'n hen, bod y pensaernïaeth yn newydd iawn. Chi'n gweld lot fawr o twristiaid Albaniad, Eidalwyr, Almaenwyr wedi clywed, a hynny'n Serbiad oedd yn sy'n i mi wedi went, ond mae dda i weld bod nhw'n dod yma hefyd.